Berkasih karena Allah, bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Mandapek kawan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Memang kalau dilihat, nostalgia dalam kehidupan menuntut ilmu itu hebat, dengan catatan ado kenikmatan di dalam diri. Dahulu ka saba tahu awak ibu bapak, HP ko bagai ka ndak? Khusus awak untuak manuntut ilmu, nan maimbau di lua ndak ado. Kok ado nan tapi ciek-ciek, itu tu nyo tu. Kalau yang lain-lain ndak ado, PS bagai ndak ado, game online bagai ndak ado. Jadi khusyuk di dalam manuntut ilmu tu. Memang kalau dicaliak keadaan dunia kini, buya-buya kito nan maningga dulu neh, itu andak nan cocok maadok buya kini. Itu, inyo lah maningga, iko lah jaleh ilmu ko tipih, iman kadang-kadang turun naiak, dunia nan ka diadok seperti iko. Tapi kok lah istiqamah tu kito dalam baramal, bisa juo awak dalam mangaji, iko namonyo lah karamat hakiki. Lah iko lah karamat di ateh dunia kini ko nyo ibu bapak. Lah istiqomah juo awak jo paham awak, dibawolah dari paham ko untuak baribadah, datang juo awak ka masjid ko untuak mangaji, istiqomah awak, ko lah karamat hakiki. Bukti budaya kini ko luar biaso. Kalau dunia ko diadu jo nafsu, banyak nan katuju. Mau caliak ka patang ko lah. Ado tu di kayu tanam tu. Mulai lalu juo ambo siko baru. Jamaah tuanku orgen. Tu lah panuah. Padahal ndak dapek ge duduak doh, tagak deh. Ko minum jo lah aia kuah, ko perai jo sinan babali. Tapi jamaah bukan main banyak. Ndak bisa duo takah kito, Bang. Alun mulai lalu jo waktu. Itulah banyak jamaah nu di tangah laman tu. Lah sudah awak mangaji lalu di sinan. Tambah babisiak tuanku itu bajoget di ateh pentas tu. Ado caliak jamaah batahan. Duduak ndak bisa, aia babali, apo dimakan kanai, tapi tetap juo jamaah tu batahan. Baitu kalau dunia. Sabab baa? Diadu jo napasu katuju awak mancaliak. Kok dicaliak lagu pakai gandang, kok dicaliak tarian luar biaso. Jadi, banyak di situ untuak mandayo kalah akhirat. Kalau akhirat mangaji sajak mulai dulu, takah ko nyo. Zaman sasuak mangaji awak takah ko nyo, kini iko nyo. Tapi kalau dipandang dengan katokan sarugo jo narako, iyo, karano sarugo ko dipaga dengan duit. Iyo rancak narako ko, tapi dipaga dengan pinjaro. Dijua jo rancak, di dalamnyo kironyo ado segala yang terpisah. Walaupun baduri, tapi lah